Na maleka na sere. Ia. A lako tiko mada na sere vei Kadavu, e? Isa, mo bula, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ka siga Vakaraubuka tiko qo mai Viti, na ika27 ni siga ni vula o Okosita. Sa oti qo na 5 ena 21 na miniti. Keitou vakabula sara tiko yani qo i Hawaii. Keitou se siga Lotulevu tiko qo. Sa oti qo na 7 ena 22 na miniti ena yakavi. Vakabula sara tiko yani vale vei kemuni taucoko na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, o ni dau vakarogo tiko mai na program oqo ni Talanoa with Doctor T. Keitou vakabula sara tiko yani mai na yanuyanu o Hawaii, ena tauni o Hilo. Vakabula sara tiko yani vei kemu taucoko na veiwekani mu sema tiko mai na matavuvale ni levu. Vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu ena noqu yanuyanu o Kadavu, mai na ciwa na kena tikina. Au nuitaka kina ni rogo vinaka tiko yatu na biau livaliva ni veitalanoa ena matavuvale ni levu. Da marautaka kina ni tiko dua na ivatavata vani ka e rawa ni da mai dabe, da veitalanoa ke, da veiwasei, da veivakayaloqaqataki ena gauna dredre eda sotava taucoko tiko ena gauna ni levu. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kedra na lako mai, dra sa mai vulagi tiko ena vula kei na vula o Okosita, kei na vula i Senidrala, kei na vula i Kawakawa, na kena ilo vakaviti makawa. Au marautaka kina ni soli tu na bula vei keda yadudua sara, vei kemuni na sema tiko mai, vei kemuni tu na sema tiko mai Australia, mai Niusiladi, mai Japani, bula vinaka Master Le, vei kemuni na dau sema tiko mai na tokalau e loma, vani tale ga ke vei kemuni mai Irope, mai Igiladi, kei kemuni na sema tiko mai Amerika. Au nuitaka kina ni rogo vinaka tiko yatu na veitalanoa na matavuvale ni levu. Dua na noda vulagi vulagi taukei, vulagi dokai, dua ga vei kedra na luveda mai na noda yasana mai Kadavu. E mai noda vulagi tiko na Mataiva vinaka ni Levu. Marautaki kina sara ni vakadonuya na neitou kerekere me gole mai, me mai wasea tu mada ga eso na nona cakacaka, so na nona itavi ni vakadidike, ke vakoroi ena nona tabana ni cakacaka, e. Ia na gauna ke me sa na vakabula sara mada vua, vakabula sara vua, sema sara tiko ke mai Vatuwaqa, mai Suva, na gauna ke me sa da na vakabula sara yatu vei vuniwai Alifereti Tawake. Bula vinaka noqu weka. Ia. Okay. Ia, au kila ni sa sema rawa tiko mai, au kila na viavia sa rawa ni rogoci au tiko mai vuniwai. Ia. Sa rogo tiko mai, sa rawa ni vakabula sara mai, e? Vakabula mada ga mai, rawa ni vakamacalataki kemu mai vei kemi, na nomu koro, na nomu koro ni vasu, kei na vanua o sema tiko mai ke. Ia, vei kemu na sema tiko mai, au kila ni viavia tatadredre toka vale na mona livaliva beka vei na vanua e sema tiko mai ke o vuniwai Alifereti. Ia, dou na solia toka mada ga vua e vica na miniti ke me sema tale mai na nona mona livaliva. Ia, vakavinavinaka sara tiko vale vei kemu taucoko na sema tiko mai. Bula vinaka, bula valu, vinaka na sema tiko mai Amerika. Vakabula sara tiko vei kemu na sema tiko mai Josea Tawake Dina, Mutubula, bula vinaka. Ia. Elenoa Seruvatu, bula vinaka vasu, vinaka vakalevu na dau vakarorogo tiko mai ena porokaramu ke, Naita Iliani Tuikenatabua. Bula vinaka tale ga, marama qasenivuli vakacegu Salote Nawalowalo, mo bula vinaka. Ia. Ia, sa rawa ni o vakabula sara mai, awa, ia, sema tale mai. Ia. Ia, kua ni leqa, kemi na wawa tu vuniwai. Ni bula, bula vinaka, bula Siteri Jokatama, bula vinaka, Ebi Lagilagi. Ia, dou bula, bula vinaka. Viliame Waqalaivi, ni bula, bula vinaka noqu weka. Ia. Ia, kila sa na sema mai qo o vuniwai. Sa rawa ni o rogo mai noqu weka. Ia. O, ia, sa sema mai. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarogo tiko mai qo, dua na veitalanoa totoka qo. Ena nona semasema tiko mai qo na turaga weka qo. Ena mai wasea sara tiko ga o koya eso na itavi lelevu e qarava tiko ena tabana ni yaubula, e? Na maroroi ni yaubula ena noda vanua e Viti. Ia, ena mai wasea tiko o koya na nona veiqaravi sara ga na tabana ni taqomaki ni yaubula ena noda yasana mai Kadavu. Sa rawa ni rogo mai? Okay, ia, donu. Bula, bula kai. Ia, bula vinaka. Ia, bula vinaka. Vatilou tiko na dua vanua. Vosota ni cakavuka tiko na veitalanoa na mataka. O rogo vinaka tiko beka yani? Io, rogo vinaka tiko mai, na nomu itaba ga e vababa tiko, rawa ni vukica ga. Mo vukica ga nomu telefoni. Donu vinaka. Rogo vinaka sara mai. Naka. Isa, bula, bula vinaka tale, vuniwai Alifereti Tawake. Ke rawa sara ga ni o vakamacalataki kemu mai, na nomu koro, nomu koro ni vasu kei na nomu vuvale kerekere. Naka. O yau noqu ila Alifereti Tawake, gone ni daku na ceva mai Kadavu. Au vasu i Ruka na turaga na Tui Namuana, mai Vunisei tale ga na ceva Kadavu. Ketu le ciwa na vuvale, Keitou le ciwa na veitacini, au qase, kena ikarua ni qase vei keitou. Io, au kila na via wasea beka ga na noqu kacu beka na vesi, na manumanu, na secala, na ika na vaya, na ika ni tagataga, e. Au via tekivu kece baleta ni vakaraitaki ni tu ke tale ga na noda isema o keda yadudua ki na noda, na iyau bula e tu wavokiti, wavoliti keda, e. Io, cei beka vakalekaleka me baleti au, vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu vanua e Alivereti. Rawa ni o talanoataka kina mada ga na koronivuli yava mada o ma vuli ke. Tekivu mai na nomu se cauravou lailai, me yacova na nomu lai vuli na secondary. Io. Au tekivu vuli sara beka ga mai, tekivu vuli sara ga mai Vunisei, na Vunisei District School. Kei na se yadra vakabogibogi lailai sara, e. Na 4, na 5 na kaloko, da taubale viavia voleka tu ni 5 na aua, mai daku ki koronivuli. Da yaco ni koronivuli sa da qai laki veisau tale vakaisulu vuli. E cei na, o kila na bula beka ni nere, ne da yali tanu ma rawa, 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 e, na vanua ni tekivu ni vuli, e. Kalasi 1 me yacova na kalasi 8, e, ka cei i Vunisei District School. Ni bera ni laki Vunisea, Vunisea Secondary School. Laki fomu 3 me yacova na fomu 6. Au qai laki vakoronivuli tiko i Matavatucou ena 1992. Laki fomu 7, ni bera ni qai gole ki university, laki na vuli take. Io. Ki 17 na noqu sa kora na vuli noqu caka tale ga i, ni bera ni laki cakava tale ga na masters na se tiko i USP, ni bera ni lako i James Cook mai Australia. Ni qai lesu tiko mai na 2014 mai tomani tale na cakacaka i Viti. Sa vinaka, vinaka. Ni taro na vuli na vanua dau tekivu ke, dau. Dina. Ia ni tanu ma varawarawa na sakui na veibogibogi na matakavi na lako i koronivuli. Sa dina sara ga, e, na dredre eda sotava, e, eda mini kila na noda vosota ni da se da era lalai, na kena isau na tiko sara mai mada, e. Isa. Au kila ni levu sara na gone ra vuli beka mai Vunisei District School. Vei kemu beka na vuli kora mai Vunisei, vakabula tiko tu kea vei kemu taucoko. Dua ga na gone vuli ga, ma vuli ga mai Vunisei. Ka mai veitalanoa tiko na matavi ni levu. Dua tale ga na gone vuli tale ga mai Vunisea Secondary School, e. Da qai dana na vanua sa lai vuli ke o Doctor Alifereti Tawake, da qai dana na vanua e tauyavu mai ke na nona vuli, na vanua sa lai yacova tu ke ni levu, da na mai rogoca tiko na nona italanoa. E veivakurabuitaki dina, e. Eda na mai rogoca sara tiko ga vua na nona talanoa. Io. Au via taroga tale, vuniwai, me baleta na nomu taleitaka kina na lesoni ni science. E, na era vakasainisi. Rawa ni wasea mada, e tekivu mada vanava na nomu taleitaka kina na mo lakova na veiulutaga ni vuli vaicei? Io, au rawa ni vinaka bula ka, au na qai se au lesu tale tiko na gauna bula ke mai vanua, e, mai Kadavu, e. Au dau taleitaka kina na lako i veicoco, dau taleitaka kina na lako i wai, na siwa, se na dau vakatataro tale ga, e, na bula mada vaka na ika ka. Se e vica na gauna, vica na yabaki e taura me qai yacova kina na levu, e. Dau lomatarotaro tu, vinaka ni qasenivuli tale ga mai Vunisei na gauna cei, o kila o Master Sireli, Mistress Vela tale ga mai Namalata, e. Era dau veivuke sara vakalevu ena moici keda ina vanua eda da interest ke, e. Yaco mai Vunisea, kila vica tiko na qasenivuli, me lai yacova sara na, au sa dau taleitaka kina tiko ga na science, vakabibi na iyaubula, e. Na va sara mada na iyaubula, na era bula vakia na era tu voliti keda ka, e. Io, ka cei dau me yacova ni yaco i university, au kila na muna na lelevu beka na itokani era na vakarorogo tiko mai era na kila, Professor Bill Albersberg. Ka e dua na Peace Corps, dau wiliki ke tu ga me check i Nadroga. Professor ni chemistry kei na science, e. E ke sa qai levu na noqu, levu na project keitou lewe vica keitou sa qai mai cakacaka vata tiko kei Kia, e noqu supervisor tekivu mai na masters me yacova ni laki vakacavari na vuli, e. E dau bolei keda, e dau bolei kemi na nona gonevuli, dau bolei au sara mada ga se na veitaro e dau taroga, e. Kevaka o vinakata mo kila e dua na ere, io, mo kua ni vakarorogo wale ga, kua ni rogoca wale ga, mo vaqarata na kena isau. Io, levu na. Levu na ka na lomatarotaro na gauna au tubu cake tiko mai ke, e baleta na ituvaki ni qoliqoli, e. Au kila na noqu momo, dua na dauqoli toka na yasayasa cei na gauna cei, e, o momo Semisi Tukana mai Dravualu. Levu na dau vakamumuri tu, na gauna ni ra volitaki ke vakalevu na sasalu, na dairo, ena dri, e. Me vakalailai wale sara tale ga, kora ga e vica na yabaki, e sa mai kora tale yani, e. Taro sa qai tou taroga tiko, na cava sa kora vakatotolo ke, na gauna tevu ke, kemi ka ra vaka ga na qito play mapolo na dela na vili dri, e. Na vakalailai sara ga e ka na vica tu ga na yabaki, ia tale yani. Tekivu dau bucini na noqu, se na yava na vu, e na, Na kena sa dua na cakacaka na siga. Keci, yavu tu ni noqu vakatataro se noqu didike me yacova ni sa mai caka research, vakadidike. Sa yava na yavu, na matai na yava e vu sara, na ke sa yali ke vakatotolo se sa drava ke vakatotolo na noda qoliqoli. Kena ikarua, na ka levu yava e rawa ni vakacokotaki tale ke. Se me vakalesui tale mai ke na sautu ni noda iqoliqoli se na sasalu se na ika. E cei na loma ni 10 vakacaca, 20 na yabaki sa koya, noqu vakadidike se na cakacaka beka e na saumi sa levu yava se tale ke na noda bula vakabibi na noda iqoliqoli. Se sa dina. Rawa ni o vakamacalataka kina sara na nomu sa lai tila na nomu masters, e? Ia, se bera mada Meri, lako tiko mai ka dua na vakamacala na qasenivuli o ma wasea mai nodrau ila. Vinaka vakalevu Selita tiko i Bau. Tukuna tiko mai ke ni o Master Sireli sa vakacegu. O Teacher Vela se bula tiko, e tiko i Batiki Street i Vatuwaqa. Isa, ia. Vinaka, vinaka vakalevu Selita. Isa. Ia, da marautaka kina ni o cavuta tiko na nomu qasenivuli, dra veivuke na nomu sasaga, na nomu sasaga vakavuli. Ia, se bera mada noqu taroga na dua na taro me baleta nomu masters kei na nomu PhD. Au via taroga mada ga na, vanava mada na nodrau veitokoni, nodrau nomu tata, nomu nau. Ena nomu sa vinakata mo tomana nomu vuli ena university. Rawa ni vakamacalataki ni kedrau mada ena veitokoni e lako ena nomu sasaga. Ia. Isa, vinaka vakalevu, au kila ni na susugi vakalelevu. Keitou sa vakarau, keitou ke, sa da bula tu me sa da vulica tiko me da veilomanitaki na yere. Kena rua, me da cakacaka sara ga. Me da qara rawata na noda bula, e. Vuka na noqu tubutubu teitei ga, rua sara tu ga e Kadavu ga mai daku. Ka levu na vuli kei ira na veiwekani tale ga era veivuke ena vuli, na vuli torocake. Na gauna cei, na la tevu tiko ke na tayasi. Sa dina. Tayasi na neitou yasayasa i lomaloma cei, Solo, Vunisei, Daku. E bau rawa tu ke vakalalai so na sede ni toso ke na vuli, e. Au ka vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni levu na veivuke vakasikola tale ga au taura na vuli i university na scholarship ni Fijian Affairs na gauna cei. Yacova na caka masters tale ga na scholarship, kei na vuli na PhD tale ga na scholarship taucoko, e. Io, ruka na itubutubu sa na nodrau veitokoni sa ruka ga na vanua ga mo sa via tosoya kina na nomu vuli, keirau na veitokoni. Dau na qai lesu, qai lesu tiko na, qai lesu tiko na gauna ka, e, kila na nodra buno, na nodra E li ni taura rawa na yava rai dau lako curuma tu, e. Eda susugi e le ciwa ena dua na vuvale ka sa bau dua toka na igu ni rarawa ni love. Eda vakavinavinaka tiko na Kalou vei ira na noda itubutubu. Sa dina sara ga. Dua na tamani kaya ni sa da mai vakavuvale, sa mai dua na noda vuvale, sa tiko na dra na luveda, sa da na qai vakasamataka kina tu. Butu, dua na tamani veiogaoga levu drau tila tu na noda qase, na le ciwa, me drau tu, drau sagata, me da rawata na noda vuli. Sa dua dina na sasaga vakaitamera. Isa, vakavinavinaka sara vei kedrau na nomu qase ena nodrau veitokoni, vei kemudou vakaveitacini, vei kemu mada ga na nomu sa lai rawata sara mai na koronivuli vakaitamera, mai na PhD, mai na James Cook University. Rawa ni o vakamacala sara mada na nomu ulutaga ni masters. O madigitaka kina vakanava na nomu ulutaga ni vakadidike ni nomu master's degree. Ia, vinaka na koro na vuli university, au sa mai tuta tiko vei ira na rua, e. Sa tekivu vuli tale, cakacaka tale tu ga vaka research assistant vei Professor Bill Albersbergen, e. Cei, dua tiko na dua kerekere ma lako mai vua na turaga na Ratu mai Verata na gauna cei, lako mai USP. E taro vata au sa kora tiko. Sa gaca na turaga na Ratu kei na nona mua ni vanua ni sa tolo na drava ni nodra iqoliqoli. Sa levu yava e rawa ni ra vakarautaki tale kei na nodra iqoli. Nodra gagadre mai vanua, mai sema vaqo gagadre ni rua na ulutaga vakavuli. Mai sema rawa kei na noqu na vakadidike ki Cinivanua vata kei Vei, e. Sara ena 1997. Dua na era na noqu vakavinavinaka tiko vei ira na turaga bale na Ratu sara na gauna cei na nodra solia tu na nodra gauna, na nodra kila vakaitaukei, me ra wasea, me rawa ni me tiki ni vakadidike, me yaco mai na gauna ni qilavu na veiwalewale e wasei, e vakarautaki mai Verata na gauna cei, sa roboti Viti taucoko sara na gauna ca, e. Na iwalewale ga ni vakatabu, na kena vakatabui se sara na qoliqoli na me na vakarautaki kina tale na iqoliqoli. Sa totoka sara ga. Isa, e. Da vakavinavinaka, e, ni dra lako mai dratou na turaga ni vanua, e. Dua na ivakaraitaki vinaka, Meri, e. Ke sa rawa vei na vanua vakaturaga o Verata, e, me dratou sa tila, Meri, me sa tekivu tila na vakatatabu. Sa dua na vuli levu, e, ena veiyasai Viti, ena vuku ni nomu sasaga, ni nomu tila na vakadidike, Meri. Ia dua tale noqu taro. Na vakadidike ni nomu masters e sema vata kei na nomu PhD? E, kena na masters e gaca ga na PhD. E gaca ga na walewale ni vakacoko i kena iqoliqoli se na iyaubula, se vakabibi walewale na iwalewale ni mamaroroi vakaitaukei. A tiko na iwalewale science, sa tiko na me ra qai vili ka e rawa ni ni me walia ni dava qoliqoli. Io, na vadika science a veigaci ga mai Verata. Ni koya sa qai tekivu na kena vakatiti ena veiyasai Viti tale eso. Me yacova ka sa voleka oti 500 na veikorokoro e Viti era sa vakatatabu tiko. Ia na vakadidike ni PhD au veidutaki tu kina vata e rua na matanitu mai Australia. Australia me wili tiko vakamatanitu e very legal, very centralized na nodra ivakarau ni maroroya se vakatorocaketaki na nodra iyau. Vei keda tu Viti e ruarua tiko. Tiko e rawa ni vakayagataki tale ga na iwalewale vakaitaukei, e tu na vanua me na maroroya ka caka kina na kena lewa, na kena ikarua na matanitu tale ga e tiko tale ga kina na itavi, e. Au veidutaki kina vata kece mai Viti vata kei Australia, au laki takayavuki sara tu ena Torres Strait. Na veiyanuyanu lalai na tadrua kei Papua New Guinea vata kei Australia. Viavia 32 toka na yanuyanu lalai ra ciri toka e loma cei. Au veivakaraici mada ga e dua, sa bau dua na vanua. Sa lesu mai na veivanua tale i veiyasai vuravura tale eso. Na ya tadrua toka e sa dua na vanua sautu dina. Sautu na kena ika, sautu tu na kena salu. O lako i Viti eda matawajiwaji ni da laki ga na nodra iqoliqoli. Na vasua, na vasua eda se, na vasua na, da lako yani se yaco tiko ga na wai ena noda turu. Sa da gaca na vasua sara tu. Na vasua era dau sa ra mai vagatainataki na matua na kena qa me se cucu, me se tavu ni cucu. Na kena lelevu na vasua. Sa mai lesu mai vei keda e Viti na, vei keda na vasua na mataqali e cei sa mini tu vakarawarawa vakacei. Na kena, na urau, na urau ena loma ni dua ga na, dua na aua, rawa ni o rawata ke 40, 50 na urau. Wow, sa bau tiko vinaka. Au dau wilika tiko e dua na vanua se tiko vinaka na kena sasalu, e. Kena noqu vakadidike beka Bulou, au veidutaitaki kina vata na yava vanua vuna se sautu ke mai kena mai Torres Strait e cei. Io. Kei Viti. Se na yava e vuna, kei na yava e rawa ni caka, se na hybrid stem, na yava e rawa ni vavinakataki na kena na maroroi ni yaubula i Viti, wili kena na Pasifika. Sa dina. Ia ni na nomu sa qai vakadutaitaki kina, au mada ga noqu qavota. Au segata tiko ga mo vakasamataka kina. E dua na qa ni vasua me sa vani tu na tavu ni cucuqu. Kena ibalebale sa bau vaitamera sara ga. Na vasua, ira sa ni ra dau vagata kina, e? Ka cei na levu ni sasalu e tu vei kira, e. Ni o laki siwa, ni laki siwa, ni o sa siwata mai na ika, o na wadica ga na ika ga e kana vinaka vei iko, se via kania, ko na biuta na nomu vokete. Kevaka e mino, o na biuta lesu tale. E na sa ra digia ga na sasalu yava era ganiti kira. Au kaya na kena veibasai e tiko vei keda. Dina sara. Dina sara. Eratou ga era sa lako noke, lako ena voke se na tagi qoli. Dina. Dina sara ga. Isa, kena ibalebale na nomu. Kena isogo ga ni na cava kei na sautu ni dua na vanua, na vakatakila tiko na dei ni vakatulewa ena dua na vanua, se na kena taucoko tu na dua na itikotiko, e. E sema lesu tale tiko ki na noda isema vaka ki na veiyaubula era tiko, ki na noda, ki na vakatulewa, e. E vinaka matau na vakatulewa ni vanua, ena veigaci na mana, ena Sa dina taucoko, dina sara ga na nomu ivakamacala, e? Au vakasamataka kina tale ga na turaga na Tui Macuata. Dratou ma tovolea tale ga me tili na tabu, e? Ena nodratou wasawasa mai Vanua Levu. Dua dina na ivakaraitaki vinaka, e, ni dadana. Ni dra, me vaka na erau tukuna kare, na digidigi donu kei na vakatulewa vinaka. Ni tili vinaka na vakatulewa, ena mana na vanua, ena sautu, edra na marau na lewe ni vanua, ena mini balavu na vanua me dra lakova, me dra lai siwa, te dra lai qoli, sa bau dua na itukutuku rogorogo vinaka. Au vakavinavinaka sara ga ena vuku ni nomu vakadidike. Ni o lai dana mai na ere mai Australia, o sa kauta lesu tale mai kai Viti, mo mai tila mo na kena ititili, me rawa ni me mana tale ke, te me katoa, e? Na noda veiqoliqoli. Io, totoka sara ga. Io, rawa ni vakamacalataka kina mada na porokaramu te na cakacaka ni vakadidike o tila tiko mai Kadavu. Daru sa na gagani sara mada na nodaru yanuyanu. Rawa ni vakamacala mada ke. Io, i Kadavu, e sema tale tu ga na veiqaravi ga se tevuna tale ga na gone tu se tiko kei USP. Na ka na kena solevutaki ga na kena vakasaututaki na noda na iqoliqoli. Tevu sara tiko mai ka na 2000, me na gauna sara beka a tevu tiko na veiqaravi au se vakaitavi tale tu ga mai ke. Mai tauyavu na dua na isoqosoqo vakatokai tiko na Kadavu Yaubula Management Support Team. Rau kena iliuliu sara tu ga rau kena na masi ni noda turaga o Kadavu. Ratou na lewe ni bose vanua ni yasana o Kadavu, a vakatokai tiko na board ni soqosoqo, e. Sa kole sa qai mai tiko na vakailesilesi kei na veitabana wili kei o USP kei na isoqosoqo sa kilai tiko na gauna ka na kena ila na Fiji Locally Managed Marine Area Network, na FLMMA. Na FLMMA e bucini tale ga mai ena itekivu vata mai Verata. Ena vakanananu vata kacei, ka sa mai dua tu na isoqosoqo me tutaki kina na kena maroroi na noda iyaubula e Viti, e. Ia, ru mai Kadavu, e tiko na ere na e levu beka eda na kila, e levu tale ga na yali ni taura rawa. E ni nodu vanua, e. Matai na kaka. Na kaka e dau kainaki tiko na itakitaki e Kadavu, kei na kaka cei e veigaci duadua ga, na mataqali cei e veigaci duadua mai Kadavu. E endemic to Kadavu. E tiko tale na kaka na veiyasai Viti, yasai vuravura tale eso, ia na mataqali kaka tiko mai Kadavu e veigaci duadua ga e Kadavu. E dau gaca mai na vakadidike tale ga e veigaci mai Matasawa Levu. Matasawa Levu e tiko kina e dua na salusalu e viavia vake toka ga na tagi maucia. Na kena irairai. Kena e mai vakatokai lai tiko na salusalu ka na tagi vula. Yali tiko e tagi maucia na tagi vula. Vuvale vata tiko na tagi maucia. Na kena italanoa ra kila ra tu dau wasea toka na turaga ni vanua mai Matasawa Levu na gauna e dau se ke, e dau sema vata tiko, e na gauna tale ga cei, e na gauna era kumukumuni vata ke me ra vakasucu na kawakawa. I Kadavu e vica tiko na vanua na tiki ni cakau i Kadavu e kilai levu tiko e Viti, vuravura na vanua era dau kumukumuni vata ke na kawakawa, se na spawning aggregation. E dua mai, e cei ga na i Matasawa Levu, i wai, e tiko e dua na cakau ni kawakawa sara ga mai Drue. Io, na vuna au wasea tiko ke, kila ni na gauna laki wasei ke vei ira na turaga ni vanua ni ka e so na yaubula, e so na tiki ni ere eda kena. Ka tu vei eda, tu vei ira na turaga ni vanua na kena vakatulewa me ra vakasaututaki kina se me ra, se ra laiva tu ga me sa drava tu ga yani, se me sa, io, au marau dau mataki kina tiko ni tei mai na gauna cei sa 20 mai ka na yabaki na noqu vakabula mai. Maroroi ni bula e Kadavu. Sa dua na ere na nodra veitokoni veituraga. Vakatulou sara tu yani ke rogo tiko mai era tiko na turaga Tui Taukei, na turaga Tui Naceva, Tui Yawe, turaga Tui Kasa. E dua na ere sa bau ra duavata sara ga eke na kena sasaga ni maroroi ni yaubula e Kadavu. O Kadavu duadua e dua na yanuyanu se dua na yasana e sa semasema sara ga na vakatatabu ena veikorokoro. Kena imapi ka vakadodonu ma via vakaraitaki kina, e rawa ni vakaraitaki kina na vanua era sa tiko kina na vakatatabu i Kadavu taucoko, e. Tevu sara mai Dravuni, veiyanuyanu mai Bulia, lako sobu mai Nakasaleka. Voleka ni veikorokoro taucoko sara tiko na nodra vanua ni vakatatabu. Ena kena vakasama vakasainisi tale ga ka na nodra vanua me ra mai vakacegu, ra vakawa, ra na ika kei na sasalu, e. Me nodra mai vakabuka. Tevu mai mona i cake me yacova sa i mona vakatatabu. I Kadavu, e. Sa laki sa via laki kena ucaka tiko na Yaubula Sevens. Na Yaubula Sevens, na Yaubula Sevens, na kena vakanananu au tiko mai na nodra vakabauta na turaga vanua ni kena na isausau vou e wili tiko vakayaubula ni dua na vanua, Yaubula kei Kadavu. Bale na nodra se mai lesu ki na erera itaukena, na nona kena kila na sa levu yava me vamaroroi ke se me vakatorocaketaki ke. E dodonu me tiki tiko ni nodra tu tani se vakatulewa na turaga, e. E dau, na veigauna tou dau lako tiko na Yaubula Sevens, tiko na, ira na cauravou, ira na gone yalewa, tiko tale ga na nona. Sa qai dau mai lako vata tiko ena kena na veivakararamataki ena ulutaga ni Yaubula. Sa. Okay, e Viti taucoko, e yali ni o Kadavu duadua, e sa laki yacova na sasaga ni mamaroi, e. Au kaya niu vakaraitaka tiko e Viti, e yali ga ni se taucoko sara, e. Dina. Sa, sa e yali ga ni se taucoko sara, e. E vakanava na nomudou cakacaka mai Kadavu, mo tou dau cakacaka vata tale ga kei kedra na veikoronivuli ena yanuyanu o Kadavu mo me dra wili tale ga na tabagone ena so na mutu tsilivuli mai cei? Ia. Io, meu suka vakalailai mada ki muri, na saga ni mamaroi se na Yaubula i Kadavu, e tauyavu tale ga kei na Marine Vocational Studies mai Vunisea. Ia, tiki tale ga ni keitou ma vola na kena curriculum. Me tiki ni nodra, me dua na pathway vei kira na gonevuli, me ra mai vulica rawa na vale ni mamaroroi, ni bera ni ra qai laki tu ina koro, se me ra lesu ina koro me ra laki tu vakavanua, e. Ni keitou gade tiko ga na veikorokoro levu era sa biu vuli toka ga na, ra tiko na koro, biu vuli toka ga yani na fomu 4, 5, 6. Ia, curumaki toka yani kena va na ka sa mai cei. Dina vinaka na gauna cei na 2007, lomasoli o veitavalevu sara kina na Ministry of Education na veiuvata mai, wili vaka vocational studies. Lo na kece na nodra veivanua, ia na veivanua taucoko, veikorokoro taucoko e dau lako kina tiko na porokaramu tale ga, me baleti ira na gonevuli, e tu ga vaka me lai vakamacalataki ga na yava na inaki ni na awareness, e? Io, o kila ni yacova sara na kena tagedegede sa i vuravura tale eso me sa wili vaka curriculum, e? Vakabibi na primary school, e? Primary school. Sa dina. Ni sa vakasamataki kina toka, e? Na nomutu tiko toka na veisiko na vei primary school. Au na kila ni na, o na minita nanuma rawa na nomudou cadrei toka na nomu sere lailai. E na vuli toka mai Vunisei. E, me na toka i tana mai Vunisei. E, sa dua ga na luveda ka. E, cadrei wavoki toka, vaya na mai vabogibogi lailai, 4 na kaloko me lai vuli. Ia, Ka sa lesu tale atu mo lai veivuke tale na vanua. Totoka. Totoka vakaoti. Na yavu tale mada e so na bolebole mutu sotava, noqu weka, na gauna mutu lako atu ke Kadavu. Tiko so na bolebole mutu sotava? Ia au na tevu toka na matai na, e tiko na generation gap, e? Au rawa ni kaya ira na kena na turaga bale, na marama bale, era sa ra matua toka na gauna ka, sa ra tama tiko, sa ra vamakubuni tiko. E rawarawa, e totolo na nodra sema na bibi ni kena maroroi ni bula kei na ivei, kena isema vei keda, e? Kevaka e sautu ga na iyau bula, eda na tiko vinaka tale ga, ena rawa, ena vakani keda. Se au dau gaca tiko mada ga ke dau, na itabagone tiko ka e vaka e dau berabera. Na ciqoma. E dua na vuna au qai dau vagaca toka malua ni ira nodra ira, the option is only in the village. Na nodra e li ni tiko na ko ke from elsewhere. Rawa ni ra lako i Suva, ra laki vuli, ra lai rawata kina na nodra bula. They don't have to come back to the village. And e na e tiko me rabataki ke na itabagone, ni kena vasaututaki na ula kei Davu e liga ni na itavi ga au na tiko, na tiko dela ni itavi toka, ola kau na dua na tiko. Kila ke bevei, e matai ni bolebole. Kena ikarua na veivakatotolotaki tale ga. Right. Veivakatotolotaki vakabibi na increasing demand for cash. Ni sa toso tiko na, sa toso na noda lai kauta mai vakayauyau, e. Sasalu sa yali ni, okay, na balance. Ni sa viavia over kina koya. Dina sara ga. Dina taucoko. Sa dina, e rua na ulutaga bibi sara ga e dei. Veivakatorocaketaki, e? Vata kei na benu, e? Na benu, benu na plastic, dau lai lako na veivakararamataki, dau wasea tu vei na marama. So na ivakarau vovou sa da mai ciqoma tiko mai rau na gauna ka, e? Ka me bata me uka. Na plastic me qawa me tei vaqawa ni buka, e. Ka na ere sa na ni taura ra gauna da na bula mai ke mami dau caka tu beka. Ere. Dina sara ga. Karisini ga se vakabuka ga na karisini ka. Bana taga plastic. Nagi kia ga kina ga ni bata i cancer. Right. Imagine. Io. Kei na, e tu levu na vadimani ka vaiwai, e? Na isulu, na isulu sara ga ra dau sa laki kora ga viritaki wai, ra laki lona na cakau na. Imagine. Ia, e na kai vei tolu na bolebole levu. Kai sa qai vo tu na, me na, Sa vinaka, vinaka vakalevu nomu wasea sara ga mai vakadodonu, e, vei kemi. Vakauasivi kedrau tu vakarorogo tiko mai na veiwekani mai vanua, e. Dua sara ga Miri na kena gadrevi me vakadewataki na itukutuku, me vei kedra dua na itabatamata ena dua tale. Na veivakatodrakataki, na saravanua, e, na Reverend Mary, kei na kena ikatolu na benu, e. Dua sara ga na vuli levu Miri, e, me veisau na noda lilo ena vuku ni maroroi ni benu. Io, kila ni na levu vei kedra na sema tiko mai vanua na mataiva ni levu. Vakauasivi kedra na itubutubu. E va mada dua nomu ivakasala. Vei kedra na vakarorogo tiko mai i vanua. Ena sema tiko vata kei na bolebole ka, vata kei na bibi ni kena taqomaki na noda yaubula. Wasea mada ga mai so na nomu lilo ni vakasala, vakauasivi na nomu tabana ni vakadidike, e, na nomu tabana ni cakacaka. Ia. Au na vei tale ga kina mai na vuli lou, e, meu vakaraitaka mada na bibi ni vuli vei, au sa na tevu ga mai noqu loma ni vale, vuvale, na koro, sa dau rawarawa tiko na nodra biu vuli na gone, se biu vuli dole mera laki teitei. Sa vinaka cei, e? Au na veivakaraitaki tale ga ni e bibi tale ga na noda itavi na itubutubu na tokoni ira na luveda mera cakacaka vaqaqa, mera vuli vaqaqa, mera rawata tale ga na nodra bula, e, nodra vuli. Kena ikarua beka sema kina na yaubula. Kila sa, ena veikorokoro toka sa dau, sa tu na maroroi ni benu, na benu. Se sa tu beka na qara ni benu, vakabiu kei na qai ni tini, na qai ni tavaya. E dau lesu tu ga ki na vuvale. Sa lako na ivakasala, io, e le ni, levu e tiko me na curutaki sara ga na vakasama ni maroroi ni benu mada ki na veivuvale yadudua. Sa dina sara ga. Me na bau tiko ke o kena tubutubu ni dua na vuvale, e nona itavi ga o turaga ni koro, e ni itavi ga ni turaga ni vanua, nona itavi sara ga na tama, na tina ni dua na vuvale. Sa ka dina taucoko. Dina sara ga. A kena ikatolu beka ga, dou na, ni levu na tu veivanua, na veikoro ka era sa vakatatabu tiko na nodra iqoliqoli. Ni tabu. E dau koya ga, dau na vo, dau vati, sa dau mai, tale na duavata taucoko na lewe ni vanua Kadavu, na mamaca e noda itavi taucoko, e. Na vatabu, sa turaga ni vanua, na vei keitou taucoko. Tiko vei iratou ga na koro era tu vakatatabu tiko, e. Baleta ni ika na sasalu era vuabale, e. Ni gauna era sa lelevu ke se era sa vakasucu ke, ena qai vuabale ki na iqoliqoli tale so, e, se na vaka kece na vanua eda na yavu ni sautu. Keda vinakata tiko e Kadavu, e. Au na lesu tale ki na kena ivakaraitaki mai Torres Strait, e. Io. Na vuna era sautu tiko ke o ira, baleta ni ra sa lai yacova na gauna era sa bula vakaivakarau. Kena tu lawa sara ga vakavanua era Ni dua na dauqoli. Dua na dauqoli mai Torres Strait, ena yali ni lakova vakarua e dua na cakau. Kena ibalebale ni sa lako na cakau ka ni qilavu, ni mataka, sa na toki tale e dua na cakau. Ena toki tiko ke me yacova sara e rawa ni rua na macawa, tolu macawa me isuvali mai na cakau e tevu ke. So, kena vakanananu tiko, you are spreading effort. Na nomu igu ni qoli ena veivanua taucoko, e, ni dua ga, ena dua na tabakidua ga ena dua na cakau, kea dau vakatotolo ina ia na drava ni qoliqoli. E sa nodra ivakarau tu. Au kaya ni noda tu vanua beka e Kadavu, sa voleka tiko ni yaco i kacei me sa tiki ni me da bula vakaivakarau na kena maroroi na nona sa vakayacori mai, e, se na iwale sa vakayacori. Sa voleka sara tiko ni yaco i kacei me tiki ni bula vakaivakarau. Sa dua na vuli levu, e? Dua na rere vinaka sara ga ni o lai tila mai na vakadidike mai Torres Strait. Rawa ni o qai videotaitaki kina vei Viti. Rawa tale ga ni da vulica mai, e? So na rere vinaka mai vei iratou na nodu weka mai Torres Strait. Me da mai vulica ena noda vanua i Viti, e? Au kila ni na nodra bula beka mai Torres Strait e veitautauvata tu kei keda, e? Na yava mada e so na era o dana mai Torres Strait e veitautauvata vata kei kedatou i Viti se vei kedatou mai Kadavu. So na era o dana? Matai, era vei ira mai Torres Strait, Viti. Na nodra veileleci vakavuvale sa bau dua na ivakavuvuli levu, e. Na nodra veimaroroi, veigaci vakavuvale. Family, maroroya na nodra bula vakavuvale, nodra bula vakaveiwekani. Au kila vei keda tale ga, e tiko tale ga vei kedatou mai Kadavu na vanadei. E viavia volekata tiko na vakasama ni solesolevaki. Dua na vanua i Viti e se vakabula tiko vakalevu na vakasama ni solesolevaki, vei kedatou mai Kadavu, e. Au kaya, vei sa vei mada, sa dua na building block ni kena tarai cake ena dua na vanua. Na so na era sa tiko rawa vei keda, sa da cakava rawa tiko, e rawa ni na qai vakavinakataki me yacova me dua na vanua sautu na noda vanua, e. Sa qai lai laga na sere, Bulou, e, lai laga na sere liwavi au na tokalau, vakaibalebale, da gaca, eda kila ni sautu dina tu na nodu. Dina sara, dina sara. Dua na bolebole levu, e? Vei keda, e, na dina taucoko da qai laga tiko na sere Meri. Sa vakaibalebale dina, e? Na sautu ni vanua. Isa. Dina sara ga, dua dina na vuli levu. Keimami vulica mada ga ni levu. Ia, dua tale na noqu taro. E bau tiko e so na itabagone mai Kadavu. Te au sa dara beka na nomu cakacaka tiko mai USP kei na nomu codrita kina tiko nomu bisinisi. E tiko e so era na itabagone era vane me ra malele, me ra vakamuria na sa levu o sa muria ena vuku ni nomu cakacaka beka vakavuli te cakacaka tara ena kena maroroi na iyaubula. Io, vinaka ni lelevu, sa lelevu sara tu ga na gone ni Kadavu era sa ra tiko na field ni maroroi ni iyaubula. Na isoqo mada ga ni na Fiji na FEMA, mani tau ke, tiko tale ga ke so na gone tau. Ka na gauna da tekivu ke se le vica wale na da tiko na field ga. Mai na gauna ka sa levu sara. Era lelevu sara caka masters, era caka kila le vica tale ga caka PhD ko ena marine science, e? Na marine science. Au qai vakasamataka kina, au taleitaka kina na nomu tukuna mai, vuniwai, na program tiko mai Vunisea, e? Na kena program ni na Marine Vocational Studies, e? Baleta niu taleitaka kina, baleta ni so na gone me vaka au tukuna tiko, e? So na gone era sa mai yaco koso nodra vuli. Me vaka na era na tukuna tiko ni kedra na gone, era na levu na gone, era so dra na lutu, so dra na pai sara, na to sara, e? Ia eda marautaka kina vei kedra na vuli na Marine Vocational, kevaka me lutu sobu na nodra lutu, me yaco koso nodra vuli. Sa so na ere me baleta na marine biology te marine science dra sa vulica, e? Kevaka dra qai lesu tale i vanua, sa so na ere dra sa bau kila toka. Totoka sara ga. Ka na vuli ka tau sara na vocational study. Then na ka na koronivuli duadua i Viti, e tiko ke na Marine Vocational Studies ka mai Vunisea. Yali tale dua na vanua e Viti e tiko ke. Na ka ni vagaca tiko ga na ni gauna qai mai tarai ke na vuli ni kena, na vulici na iwalewale kena maroroi ni yaubula sa yaco mai USP. Sa yaco mai FIT na gauna, e. Tu sa qai, tu sa qai vagaca ga na vuli me ka me kau i vanua, me kau i na vanua e gadrevi ke, e? Tauyavu kina na ka e na vocational school. Wow, sa butotoka sara ga. Au kila ni so vei keda na noda weka dratou vakarorogo tiko beka mai na yatu Lau. Vei dratou na wekadatou mai Vanua Levu. Ratou na wekadatou beka mai Lomaiviti. Era na vakarorogo tiko mai na Mataveilivu ni Levu, e. Sa veivakauqeti dina. Kevaka sa rawa vei Kadavu, qai rawa vei Vunisea Secondary School me isevu ni koronivuli me tila na Marine Vocational Program, sa butotoka sara ga. Au mada ga au sa marautaka kina. Au qai taleitaka kina ni vei kemu vuniwai, o ma vuli ga mai Vunisea. Au kila ni o tiki tale ga ni kena veivosaki me lai tili na porokaramu ka mai Vunisea. A bau wananavu sara ga. Se vinaka, au lesu tale ga na vuli, au mai lesu ni board ni koronivuli se. Na gone rau na vana vei. Sa a bau rogorogo vinaka sara ga. Ma na Australia, me tauyavu, me kau na vei maritime schools taucoko. Na secondary school, e. Ka se mani bera beka ga ni se kauvaki na kena vakanananu ena vo ni koronivuli tale eso. Dina sara ga. Dina sara ga. Kevaka ni tiko eso, levu na qasenivuli ra vakarorogo tiko mai ke, vuniwai, e. Kevaka ni tiko eso na veikoronivuli maritime schools, era vinakata me ra vakayagataka tale ga na program ka, na curriculum, me ra veitaratara vei au. Kevaka ra vinakata me sa tili tale ga na veikoronivuli. Io, o kaya e dua na bolebole tiko na gauna beka ka ni, io, na vosa tiko e na levu na kali vato se lewa ga na board koronivuli. Na gauna ka sa na lewa toko sa lako ga mai va. Na vuli ka tiko tale ga na gaga ni kena se ni dua vata kei na matubi na tabana ni vuli, na yali ni na laki vakavotukana sara, e. Na kena tu ga na vei maritime schools tu, o kevaka e vinakata me ra kauta cake ki na ministry. Ministry. O kila, mai Vunisea beka is not perfect. Na kena sa kuitaki tiko sa tiko rawa ko, e na qai vavinaka. Na curriculum mai Vunisea wili lako tu na wili, na wili tawaqa, tafa. Na se na repair fiber. So it was very relevant to needs ni na gauna mai Kadavu, e. Na tiko kena na tour guiding, marine tour guiding, kena nodra na saravanua, nodra sarasara i wai, wili kena biology, na susu ni vasu, na tei lumi, na curriculum ni, it's a 1 year certificate course, e. Sa dina, sa bau dua dina na program vinaka. Au marautaka kina sara ga, kila lelevu dra vakarorogo tiko mai ka, e dra taleitaka kina vakalevu. Io, sa totoka sara ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Kevaka o ni vinakata mo ni kila vakamatata na program sa tekivu tiko mai na Vunisea Secondary School, ni qai veitaratara ga mai vei vuniwai Alifereti Tawake, Se rawa ni o ni veitara tale ga mai na noqu porokaramu, qai rawa ni o veisemati vua. Au kila ni tiko tale ga na nomu website, vuniwai. Ka na kalasi beka ya, na kena rautaki na curriculum keitou a vakarautaka se tiko. Sa oti a sa ni vaka na English. Sa qai tu ga na gauna dou gole i Vunisea ki veivuke se raica na cava tiko na tai. Kena na qase vuli, dou a tiko tale ga na stream, veivuke vei ira na qase ni vuli. Me ra vakavulica na veilesoni ya. Ka ya e vica na ka e rawa ni da veitalanoataka, au kila na kena isoqoni kece ga, kevaka ena vakadonui ena ministry, ena rawa sara kena kauvaki ena veikoronivuli ena vei Maritime, e. Au kila mai na gauna mada ga tauyavu kei Vunisea sa na curriculum sa dodonu me na veisau tale me na era sa kila ni me yacova na gauna ka na vakatovotovo, na vakadidike. Sa na dodonu me na vakavinakataki sara, e. Ena vinaka sara kevaka e lako tale ga na veiyasai Viti tale eso. Sa ka dina sara ga. Sa veivakauqeti dina. Au mada ga au marautaka kina sara na levu nodra sema tiko mai ka nodra vakavinavinaka. Ni dua na itukutuku rogorogo vinaka ni tili sara ga na program ni vuli me baleti kedra sara ga na gone na veiyanuyanu. Baleta na ulutaga sara ga ka e gadrevi. Baleta ni vanua me ra gadrevi, au taleitaka kina ni tiko na tawaqa, na vavinakataki ni fiber, na teilumi, na yarava ni meli, sa bau rogorogo vinaka sara ga, marautaka kina sara ga vuniwai. Au nuitaka kina me na dua tale na siga mai bera mo na qai sureti kemu tale mai. Me na mai dua tale na veitalanoa, ba na vakauasivi na kena segati na ulutaga ni vuli vei kedra na gone vuli, vei kedra na lutu koso nodra vuli. E tiko tale dua na sa levu, me ra vueti ke. Na gauna me ra vuli kedra qai lesu tale na koro, sa tiko dua na ulutaga ni vuli, e totoka sara ga. Wow. Isa. Vakavinavinaka sara ga vakalevu vei kemu, vuniwai, na veiulutaga vivinaka mai wasea vei kemi. O koti kemi sara vagagadi Torres Strait. Au kila ni levu tiko na weka dra sema tiko mai Townsville. Mai na veivanua va Australia, edra na rogoca tiko mai na veitalanoa ke, ia na kena rogorogo vinaka na ulutaga ni bibi ni taqomaki ni yaubula. Ia sa tu sara tu ga dua na luve i Kadavu e liutaka kina sara tu ga na tabana ke, e. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemu, vuniwai Alifereti, na yalo e tiko vei kemu mo muria na sa levu. O ma taleitaka kina ga ni o se cauravou lailai. O vakamuria toka vakamalua me cava sara nomu sa mai rawata na nomu koroi ni vuku. Ia au dana tale ga ni mino ni rawata ga nomu koroi mai vakawelewele tu. O sema tale i nomu vanua, sema tale i Kadavu. Au kila na gusu i kemi taucoko tiko na vakarorogo tiko tu ke. Na neimi vakavinavinaka vei kemu. Ena yalo e tiko vei kemu mo sema lesu tale i vanua, na vanua ga ma tauyavu mai ke. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Ia, au kila ni tiko beka eso, o na via vakabula vei kedra, se o na via vakavinavinaka vei kedra ena matavi levu, ena vuku ni nodra veitokoni vei kemu na nomu vuli kei na nomu sasaga. Sa kena gauna ka mo vakabula se vakavinavinaka vei kedra. Io, au tevu na vakavinavinaka tiko ina vakarorogo mai na mai Townsville, mai na veivuke na lei vuli, lei na wai. Na yabaki tu mai. Wa lesuya tale mai era na kina vuvale, vakavinavinaka tiko na lewe ni vale, lewe marama ni na toka na noga. dau veitokoni ena veisau ni buli vanua keitou veitosaki ke vakavuvale. E dua na turaga noqu tavale ina noqu na, au kea mai vukei au sara vakalevu noqu mai lako mai Suva, mai biubiu mai Kadavu, lako mai Suva. O Epi Tulele, io, ke vakarorogo tiko mai na Tulele family, sa dua na dau kai tu na vakavinavinaka na nodra tu yalovinaka tu na bula ni veiwekani, era tuberi vuli. Kei na ira tale ga na veiwekani na dau kaya na, dau kaya tu na dau vosavosa vakavalagi, the whole village to raise a child, e. Io, vinaka tu na koro, na vanua, na turaga na Takalegasele, kei ira na, au na, levu na vuli levu tale ga au vulica na noqu veiwekani, noqu veimaliwai tiko kei ira na turaga ni vanua. Vica na yabaki sa kora au mai veituberi tiko na vuli tale ga ni sausau vou vei kira na vuvale turaga e vakarautaki kina na nodra veiliutaki. Sa kora mai na yasana o Tailevu, o Rewa, o Ba, Nadroga, yabaki sa kora o na yasana o Serua, na dua yasana o Namosi na yabaki ka. Au vakavinavinaka tiko levu na ere au vulica mai vei kira tale ga na nodra veiwasei vata ira na veivuvale turaga se na isausau vou era dau mai vuli tiko na vuli ni veiliutaki. Io, e cei ga, Bulou, vakavinavinaka tiko vei mai kena ikorokoro beka ga, levu tale tiko na vakavinavinaka vei ira na veiwekani tiko, na vale, Sa. Bulou, vica na rau vei mai, vei tei. Sa vakavinavinaka sara vakalevu vei kemu vuniwai na nomu solia tu mai na nomu gauna. Au kila ni o turaga osooso, au rogo tale ga ni o vamavia baca tiko vakalailai, ia ka marau ni dada ni kemuni o sa bulabula vinaka tale. Au kila au via taura tale ga na gauna kea meu vakavinavinaka vei nomu tunau, na nomu tunana i vale, nona veitokoni vei kemu vuniwai na mutu vuli, na mutu veilakoyaki tu, tu kai tiko na gone. Kevaka e mino na nona veitokoni na mutu nau i vale, ena mini rawa ni na tekivu na toso vinaka na nomu vuli. Vakabibi tale ga vei drau nomu itubutubu, vakatotoka sara ga na nomu wasea tale mai na italanoa i Mada Meri, na nodratou veitokoni, na vuvale mai Daku, vaka tale ga kei na nomu koro ni vasu mai Vunisei. Au kila ni vuqa vei kedra na vakarorogo tiko mai levu, edra marautaka kina vakalevu na nomu italanoa. E tarai kemi na dredre ni bula o sotava mai, ni o karua ni ulumatua i loma ni vuvale, qai mutu le ciwa. Tamani wiliwili levu. Ia, da qai dana na veitokoni vei kedrau na qase, mo mai rawata nomu vuli, sa mai rawata ka na nomu bula ni vuvale. Ia se tiko ga vei kemu na yalo mo veivuke vei kedra na lewe i Viti. Vakauasivi vei na veivuke i vanua. Ia, au via gusui kemi tiko ga, vuniwai Alivereti Tawake, ena neimi vakavinavinaka vakalevu sara vei kemu na vuli koro mai Vunisei District School. Bula, bula vinaka Vunisei District School. Vinaka na veisusu vinaka. Vata tale ga kei na koronivuli na Vunisea Secondary School, kei na koronivuli vei Matavatucou. Au kila ni lai tomani nomu vuli, so tale ga vei kedra na vuli oti mai QVS, edra sema tiko mai ni levu, vinaka, vinaka vakalevu na koronivuli ni sasaga, kei na nomu lai vuli tale ga i Laucala. E, vakavinavinaka vakalevu. Isa, au nanuma sara na turaga ka Professor Bill Albersberg, dua na qase e dau solia nona dina. E solia nona dina. Levu na gone vuli iTaukei dra sa vuli na nona ruku ni nona veiliutaki. Ke sara ga me rau via vakavinavinaka vakalevu vei kemuni vuniwai, vinaka vakalevu na nomu solia tu na nomu gauna vei kemuni levu. Se bera ga ni mai cava, dua tale na yaro via wasea. Ni se bera ni dau vakamoce vei kedra na vakarorogo tiko mai. Au via vinaka vakalevu, e dua ga na yaro e dau veiqeti tu beka vei au, e. Au via wasea ke ni matai ni tukuni vei keda na sa dau biu vanua mai, e. We need to have patience. Me sa vutuniyau sara vei keda na vosota. Au rawa ni au wasea tiko so na experience mada ga mai vale na koro, e. Sa dau koro dau taroga, keep doing it. Kevaka ke yali ni laki cava. Tukuni if vakabibi na noqu vakabauta, if we have to, if we fall 100 times, we have to pick it up. Vakabibi, kevaka e tara na nodra bula, me taica kei na bula, vanua, na noqu vakabauta na iyaubula e tiki ni kena tiko vinaka ena dua na vanua se dua na koro. Ke sautu tiko na kena iyaubula, ena sautu tale ga na kena uma tamata, era na tiko vinaka tale ga na kena uma tamata. Lai na noqu via cava ga kei na noqu vakabauta, ke drive taki au tiko na, au na veiqaravi, dau veiqaravi tiko mai ke. Sa vakalevu bula. Vinaka, vinaka vakalevu. Dua na vuli levu. Keimami vulica na levu vei kemu vuniwai, na yalo ni vosota, na yalo ni se na kena ila beka vayau, e? We need dedication. E? Dedication. Na noda solia na noda yalo, da solia na noda iyau, na kena vinaka, era na qai nodra o kedra na noda kawa mai bera, e? So someone has to sacrifice. Someone has to be the sacrificial lamb. Au marautaka kina ni dua na veitalanoa ni levu e levu sara na era keimami vuli ke. Ratou vakavinavinaka tiko mai na veiwekani mai Vanua Levu. Vinaka vakalevu Kalara Salelewa, Saleyawa, Saleleyawa, Saleleyawa. Vinaka vakalevu Safaira na sema tiko mai Dubai. Ia, da vakavinavinaka vakalevu sara vei kemu vuniwai ena nomu solia mai na nomu gauna ni levu. Au sa vakamoce sara tiko tu vakalevu vei kemutou na veitamani. Vakanuinui vinaka tiko tu vei kemutou. Dua tale na gauna mai bera, kena gole tale tu na veisureti, au nuitaka ni o na ciqoma me daru mai tomana tale na veitalanoa ke sa rui rogorogo vinaka. Vinaka vakalevu sara. Sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na veisureti. Sa. Ia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na ciqoma na veisureti malumalumu, gole tiko tu mai Hawaii, veisureti malumalumu tale ga gole tiko tu ina Bukebuke. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu. Vei kemu na turaga ni daku, mai Naceva, mai Kadavu, vinaka vakalevu sara vuniwai Alifereti Tawake, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, qo dua na turaga kilai levu ena buturara ni vakadidike ena vuku ni taqomaki ni noda yaubula. Vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai nikua, keitou vakavinavinaka tiko ena porokaramu ni Talanoa with Doctor T, ni oni solia tu mai na nomuni gauna meda mai rogoca kina na domona na turaga oqo. Levu vei keda eda dau raica tu beka ga na kena itaba ena monalivaliva se na niusipepa, se oni saravi koya beka na TV, ia nikua eda mai veitalanoa sara ga ena vosa vakaDavu, na vosa koula kei Viti. Da marautaka sara ni gole mai na turaga oqo me mai veiwasei, e? Vei keda nikua, vakacibicibi tiko na koro vinaka o Daku mai Naceva, minu tale ga ni tanumi ke na koro ni vasu mai Vunisei. Vinaka, vinaka vakalevu na veisusu. Keitou sa vakamoce sara tiko yatu vakalevu vei kemu vuniwai. Loloma tale vakalevu vei Namutu Nau kei dratou na gone. Vinaka vakalevu, qai moce toka mada. Naka. Moce. Isa, mutu moce.